Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar baade yián tó uggwá Borma zubanor, Borma Muslimor uggwá midiyar torfóttu hás gorí Rohingyalla buli ore ekkán beci kúcxobori, fúnile kúci lage de, endilla ekkán hóusala diye de Rohingya koumore, endilla hóbor. Ere midiyar torfóttu hoó de. Toi ibá loi ore Rohingya koum ókkol tuáñra hátiyar dóri ore, tuáñra decóre tuáñra azad gorí, tuáñra decór maze wafes zaibálla buli kucíc goríba né náki no goríba? Foila cúrur hotá óilde, kucíc gorá foribó hoó de. Yar baade tuáñra nize baze nizor fáisala nize gorí ore, tuáñra ki gulamittú azad óibolla kucíc goríba, nizor dec banai ore nize baze azadir din zindigi goríbolla kucíc goríba, náki gulami zindigi ittihad goríba? Tuáñrattú nize baze kucíc gorí ore, tuáñrattú nizor decór azadi hásil gorí, azad decór maze azadi zindigi goríbolla tuáñrattú kucíc gorá foribó. Buijjó né? Tesara hotá óilde, duniyai uddúa loi mili zuli ore tuáñrattú tuáñrar mani hókolla buli ore ziyán gorá foré, duniyar support loi ore, duniyai support gorí zar októr maze tuáñrattú yián gorí za foribó. Tuáñrar fokké mani duniyai uddúa sáñt asé. Tuáñrar fokké duniyai uddúa, duniyar support asé tuáñrattú. Tuáñra wokto ibá loi ore tuáñrar azadi, tuáñrar Arkan, tuáñrar Arkanore tuáñra hásil goríbolla, azadi zindigi guzara goríbolla tuáñra kucíc goró, en hoó de. Toi hoó de Mok, Mok hoó de ibá ek duniya ekela koum. Mogor honó atai ói nai. Mok zodi Arkanottú furai feli, furai feli, furai feli uddúa, Mogor uggwá hadiya nai. Buzó né? Ar Mogore de asé endilla party loi ore de asé endilla, duniyai support gore de endilla, endilla nai. Mok hoó de ibá Arkanottú furai feli uddúa, Mogor uggwá hadiya uddúa nai. Buzó né? Aró hoó de hondilla, fura duniyaiye tuáñrare Rohingya koumore support gore de októr maze, tuáñra nize baze kucíc gorí ore, mani tuáñrar annaga ziyán asé, tuáñrar ekkán bóbiccót ziyán asé, mani tuáñrar ekkán azadi yián hásil gorón tuáñrar ham. Tuáñrattú yián gorí za foribó, ettefak unity ói ore. Hátiyar dóri óile hátiyar dóri yián hoó de. Toi añára akéri tó hoó de añára Borma Muslim uddúa, onora Rohingya ókkolor fúañti así. Añára Borma Muslim óite, Rohingya, Bormar maze zedún musolman ókkol asé, bekkún tuáñrar fúañti añára así. Yar baade battú duniyai yó onorar fúañti asé de októr maze, onorar annaga zennán asé, bóbiccót zennán asé, Arkan decór tuáñrar Arkanor ekkán azadi zennán asé, yián tuáñrattú hásil gorí, tuáñrar decór maze azadi zindigi goríbolla Rohingya ókkolottú aide nosol nosol tuáñrattú kucíc gorí za foribó, añára tuáñrar fúañti así. En hoiyóre hoiyé de bái, buzó né? Yattún aró ar keéngorí hóusala dito Rohingya koumore? Rohingya koum nize baze buzí ore, hókor uore ai, Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore ai ore. E sunari wok, golden time ibá. Buijjó né? Woktor Allaye diyé de niyamot ibáre hárani félaiye. Bazi ókkol Allar uore tawakkul gorí, hókor jomaat zenno moidanor maze lami ore hókolla buli juddo jihad goró na dehó. Ibár fúañti letto gorí faro, ar nize baze gorí faro. Onora wokto ibá loi ore Rohingya koum gulamottú azad óibolla kucíc goró, Arkanor azadilla kucíc goró. Añárattú dec alek gorá no forer. Rohingya koumottú dec alek gorá no forer. Zalem ókkole hás gorí Moge Bormare thel thel di zenan de Bormare Rohingya loi ducmon banai diye. Hé, Borma Rohingyar ducmon no, ere hoór, Borma Rohingyar ducmon no, Moge ducmon banai diye de. Hé, e Moge tuáñrare thel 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 aijja hók ottú marum gorí, genocide gorí hók marum gorí félaiye. Hók yián hásil gorí félaiye buli ere, Borma yó tuáñrar ducmon no hoór de. Military hókumotor hotá no hoór. Borma tuáñrar ducmon no. Ar Borma Muslim asé de tuáñrar ducmon no, añára tuáñrar fúañti así. Borma yó tuáñrar fúañti asé. Fura duniyai tuáñrar fúañti asé. Tuáñrar bana baki rei de Rohingya koum ettefake de unity ói nizor decór azadi hásil gorón. Añí aijja kissú kemfor maze asé de Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkol onorar mutallek hotá hoiyum. Hás gorí hoité gele Rohingya refugee maa boin ar baf báin ókkol onorar torokki, macallah, macallah, beca beci torokki ói giyé onora. Hár etebare, hár etebare, torokki hín hoilé to beci hoó foribó, baccá gán hoiyé na. Torokki ziín goijjó hín de asé Rohingya azadi óde torokki no. Rohingya gulamittú azad óde endilla torokki no. Koum tobah de borbad ói zagói de endilla torokki. Hotá kena uldha ami kiyá onorattú buzíte, kena demak diyóre buzá foribó. Lar bordac no óiye de wallahi lazim. Onora zedún torokki goijjó, iín bekkún koumor borbadi óde torokki. Koum gulamittú azadi óde torokki hín no. Ar koumore zulum goijjé de British ókkole Moge Bormai mili zuli hínor ani bodola loibolla onora torokki hín no. Hínor maze saile double zero, onora zero zero. Bakigín saile onora, macallah, macallah, 100%. 100 yagai nú, 100 yagai nú, onora mani maf faiyó, oinno ginor maze. Hár etebare. Kemor maze fosad gorar mutallek, kemor maze nas gan gorar mutallek, kemor maze de asé bol kélar mutallek, ar de asé dalalore besa kina gorar mutallek, Malaysia zar mutallek. E hoile de asé beci gorin, onora torokki ókkol bekkún. Ahérotte aiyóre ziyán hoibálla asé yían hoóir. Yían ki zano né, onora torokki goillá de yían? Mog bagir logo lagaiyá hoor gonzi ókkol de asé, Ruáingar gura gura maiyafuain morotfuaindóre findódde yían. Yían akéri torokki onorar. Yían akéri torokki onorar. Buijjó né? Hotá ekkán uldha mikká óibo, añí endilla hotá yar age no hoi, bodda cúnai dé. Ahérotte aiyóre ziyán onora torokki óila, kemor maze Mog bagir logo lagaiyá gonzi, gura gura Ruáingar maiyafuaindóre, adde gura gura morotfuaindóre findódde yían, yían onora akéri torokki yían. Onora be azadi faigiyó de ekbar yían, azadi faigiyó de yían, onora ekbar giya faila diya, kart faila diya. Hotá buijjó né? Aijja 2012-13 óite ei social media maze guzori de muiyé tuli onora deikká, beca beci murubbi ókkol duniyaittú furai giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Rohingya koumor azadilla, Rohingya gulamittú azadi bolla. In duniyaittú furai giyé de beci murubbi ókkol asé. Bekkúnore Allah jonnot nosib gorouk. Aijja in bekkún dumbalur maze fecak goijjé, ói no zagói. Insaf gori hoó onora hotágan. Dumbalur maze fecak goijjé nile ói no zagói. Kemor maze ziín murubbi ókkol asó, añí murubbi ókkolore dui sair hotá hoiyum. Onora de miting gori gori, dhoóñr dhoóñr de asé function ókkol gori gori ore Mog bagire maribálla, Mog bagire de asé mukabela goribálla, juddo jihad goribálla miting ókkol goró de endilla dehá zar. Ze Mog bagire onora de asé, hé, juddo jihad gori ore, mane gulamittú azadi bolla kucíc goribálla miting goró, Mog bagi de onora kemor bútore goille gái. Onora kemor bútore hín goille gái. Onora ki Mog bagire de asé Arkanottú duñraibálla kucíc goródde? Naki Rohingyare Mog bagir átor maze tuli dibálla saódde? Ende duniyare fúnaite de, añára juddo jihad gorídde, Arkanor maze noiya gorí gorídde, baña bóut dilla hoódde dehá zar. Lekin onora hakikot saile de, iín goródde endilla no dehá zar. Onora endilla murubbi ókkol kemor maze táite, aijja Mog bagi kiyólla ere kemor maze goli feilló? Mog bagi tó ere gola no marer, Mog bagi, Rohingya Mog bagi ziín asé, ín de aijja kemor bútore, onor góror bútore. Onora ar keén juddo jihad goródde hókolla, keén ducmonor loi mukabela goródde, ar keén miting ókkol gori gori ere, ín ki, e kela duniyare, kela Rohingya koumore kela confuse goró bazi ókkol, tai hoó zai. Ín onorar zimmadari no. Kemor maze aijja gura gura maiyafuaindóre Mog bagir logo laiya gonzi de asé, onora finódde, yíanor zoriya muúmikká yíanor maáni ki, onora báfi saiyó né? Rohingyar ki torokki óibo naki borbadi óibo? Onora báfi saiyó né? Ar onora de buzó yó beci kuwalo. Gono gono miting ókkol goródde endilla dehá zar. Dhoóñr dhoóñr function ókkol, gódua manúic no. Hé, ze function ókkol goró, macallah. Buzá za de, ó mare tará hailla binna. Hé, dui dinor bútore, haftar bútore de asé, Arkanore azad gorí félaibo. Hé, endilla buzá za. Lekin hál ke saile de, inde kessú no. Inde onora duniyare dekáwa, Rohingya koumore confuse goríyore, mani búla baikká di, onora ziyán goittó sar yían goródde mala yían lager. Onora inde dehá za de onora bekkún Mog bagir dalale. Hotá gom no laibo, onora tuñí dehá deki de onora bekkún ere zin miting goró, bekkún Mog bagir dalal ókkol tuáñra. Tuáñra ki Rohingya loi ham goríba? Théng hor findó goi, haru findó goi, ate théng maze, théng haru, ate haru findó, théng hor findó goi. Lungi ar no findó, fen ar no findó. Ó Rohingyar murubbi ókkol. Enken begairot, onora to enken gairot nai. Mog bagire, Mog bagi tuáñra góror bútore golai rakí, keén Mog bagi loi tuáñra giya goródde? Te hoó zai. Ziín gonzi ókkol findé yó gura gura maiyafuaindór gaar maze maiyafuain híin onorare zulum goijjé dé. Mog bagi ere ekbar mari félaiye dé. Enken begairot ókkol tuáñra. Enken gairot nai tuáñrattu. Endilla maiyafuain híin onorare Mog bagi ókkole zulum gorí mari félaiye dé. Report ore uçí accíl, ek somot añí buzái dite asé, oinno oinno báiye buzái dite asé. Tuáñra híin no fúno. Aijja maiyafuain híin onorare kemor maze aní, tuáñra onti Mog bagire de asé, logo wala, gonzi gaa diya bor, tar mani tuáñra Mog bagire support goródde ri. En non na. Tuáñra nize goró, ar Rohingyare dawot de enor. Ar duniyare de asé, añára Mog bagire support gorí de mani, endilla uçé. Endilla uçé mani. Ar tuáñra ki bábiyore híinore kemor maze golaiyó de? Arekkán hotá, ahéri hotá hoó de, Rohingyar murubbi ókkol de, Rohingyar kemor maze asó de Rohingyar murubbi ókkol gono gono miting goré de, ítarare hoó de. Onora zodi Rohingyar murubbi óiye de óile, onora age yián hísab goró. Manúic ín honnín, Mog bagir logo gola, gonzi ókkol gola, ín manúic ín honnín. Inore dóri action lo. Duniyair muntu, Rohingya koumor muntu deháiyore inore action lo. Taki muúmikká endilla ham ar no goré fán. Endilla ham ar no goré fán. Hotá buijjó né? ARSA re mari féla de ettefak gorí faro. ARSA re mari féla, Amerika óite, Yurop óite, Ostreliya óite, zedún Rohingya murubbi ókkol asó, bekkún kemp maze zaiyóre asé, ARSA re mari féla program gorí faro. Aijja Mog bagi ziíne 1942 óite aijja foijjonto zulum gorát asé lagatar Rohingyare. Híinore action loibar mutallek kessú goijjó de asé né? Yá to tuáñra góror bútore goillé goi Mog bagi. Añár buzá mozin onora ei Mog bagi híinore duñraibólla kucíc goródde no. Onora ítarare Rohingyare Mog bagir átot tuli dibólla kucíc goródde, yián sobut gorí inor zoriya. Hotá buijjó né? Etolla hoóide zodi Rohingyar bálai goródde óile, zodi Rohingyar ham goródde óile, ó murubbi ókkol, kemp maze asó de, gono gono miting goródde, Rohingyar murubbi onorare hoóidde. Onora zodi Rohingyar murubbi óiye de óile, Mog bagir logu elakaiya gonzi monzi hos zin asé, inore kemp maze goladde, foila cúrur manúic inore tuaiyore nelo. Tuaiyore nelaiyore onora inore koumor muntu, duniyar muntu action lo. Taki endilla ham muúmikká ar no goré fán. Yián onorar uore ehón fully full zimmadari. Baki ar muúmikká ar miting no goijjó. Yiánor insaf no goríyore zodi muúmikká ar muntu miting goródde óile, Rohingya koumor bútore hodún endilla manúic asé, Rohingya zubanor maze onorare buzái dibo. Rohingya zubanor maze buzái dibo, hoóde yián mani onora buzó. Buijjó né? Yián zodi age insaf no gorí ba muúmikká zodi endilla miting goródde óile kemp maze, onorare Rohingya koume, Rohingya koumor zuban loiyore buzái dile hénte naraz no óiyo. Hénte naraz no óiyo, buijjó né? Yián akéri hotá onorar uore, buijjó né? Allah bekkúnore hedayot gorouk. Ji, cúkran, assalamu alaikum.